Terjun! Suo, yeah! Iyo tu, yeah! Rancak ini. Walaupun ado pelanggaran saketek, tapi baik tu. Iyo tu, yeah! Pulang baliak! Sampai lah ka Pak Haji deh, lah pulang pokok Pak Haji. Kalau sudah dekat pesawat, Bang. Iyo tu! Iyo tu! Marawat terakhir, Bang. Marawat terakhir, 87. Wah, iyo nyo pacik. Nyo sampai mana? Ha. Onde. Ha, buktinyo marawat terakhir 87. Perdana di channelnyo Asep Ayari. Ha, 87 overload. Di ateh marawat terakhir lah ya. Ha.